Wuese nen Ter, gadia a doo, man er doo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka Lahadi u hiihii u mker u mve u Oryiman Yesu Kristu ken inyom i B. Se lu van nen mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliki u Tiv Zwa, man a lu sha zwa u Reverend Father Matthew Kwaghtaver. Anmgbianev av, se ver nen ato man se ungwa nen imôngo. Ityô pine wan wam ma, kper yô, va pe pe. Ityô pine wan wam ma, kper yô, va pe pe pe. Pe pe kpa pe pe yum ga, atetan kpa gengem ga, aikigh kpa ikpelaior ga. Nyian ka adua u hiihii ken shighe mker u mve u Oryiman, Advent. Ivangeli yase ka ken Marku, ityough 13, ivur 33 ki 37. Ken Ivangeli ne, Yesu ngu kaan a vese se lu per, se hiden yaven ga, sha ci u se fa shighe i Wan u or a lu hiden van ga. A doo ga se lu pe pe, kpa pe pe yum ga. A doo ga lu aikigh, kpa aikigh yum ga. A doo ga se lu tugh, kpa lu tugh ikpelaior ga. A doo ga se lu atetan, kpa lu atetan gengemen ga. Nahan er se fe ga nahan gba pe se lu per, se keghen mve u Oryiman. Hen shighe ne se mba keghen mve u Oryiman ken igbenda ihiar. Gbenda u hiihii yô, ka mve na u hiihii u imo hingir u va tema a vese, Ivangeli i Yohane ityough 1, ivur 19, ka mmar na sha shighe u Kirimishi je la. Mker u sha uhar yô, ka mhide na u va ôron tar cii ijir, ka se ôr ken mrumun u Aôndo môm je, ngu hiden van sha u va ôron tar ijir. Orjighjigh Paulu nger hen Mbatesalonika u hiihii ityough 4 ivur 15, kaa a ve sha kwagh u mhide u Yesu u sha kwahar u ka i yila ken zwa u Mbagrika er ka parousia la. Nahan Yesu ngu hiden van, Yesu iyol na ôr kwagh sha kwagh u Yesu hiden van ne, ken Ivangeli i Mateu ityough 24, ivur 37 ki 38, a tese ikyav i mhide u Yesu, mhide u Wan u or, a kaa kwagh a mi sha kwagh u Noa. Noa lu kaan a ior er ve sôr uma ve, ve due ken uma u bo kera, kpa mayange ve lu ungwan ga. Mbagenev nyôr kasev mba eren, mbagenev lu yan tar man ve eren hanma inja i fe cii. Mbagenev je lu yan man a tsam zwa, mdoom ma er u boki kwase u doon ka na u ican. Ican tseegh men, mdoom ma er u boki kwase u doon ka na u ican. Ican tseegh ve lu yan tar zan zan, Noa kar nyôron ken tso, mngerem va va tim tar. Hen shighe u mker ka shighe gbe pe se sôr or uma asev yô. Profeti Yesaia ken Yesaia ityough 42, ivur 3 ki 5 kaa je, sôr nen gbenda, sambe nen agungu, cir nen hanma pev, man u sôron gbenda ka u sôron u uma asev. Ka nahan hen shighe i mker mve u Oryiman ne, eklesia ka a kaa a mbayev nav cii er ve za ipasen sha u da ngohol mnder u asorabo. Er wan u kar dyako va a ter na, ken Ivangeli i Luka ityough 15, ivur 11 ki 32 la, yange hide hen ter na, ter na ngohol un. Se kpaa, kpa pe se kav asorabo ase hen shighe ne, se za se da ngohol mnder u asorabo hen Fada. Ne mbagenev ka ne kaa er we, Fada er u uma cii mo nahan a hii nan m da pasen asorabo am hen a na? Ka nahan la ga. Fada ka u uma cii we ga. Fada na lu u uma cii kpa, er Fada lu ken ipasen yô, Fada tile sha ityough ki Yesu Kristu, nahan ngu a tahav mbu den we a isholibo you. Umbur ken Ivangeli i Yohane ityough 20, ivur 21 ki 23, Yesu kaa a mbahenen nav je, ngohol nen Icighan Jijingi. Mba ne de ve asorabo a ve yô, i de ve a je ve. Mba ne de ve asorabo a ve ga yô, i de ve a ga je ve. Nahan mbafada tile sha ityough ki mbaapostoli mba Yesu, nahan mba tahav mbu den ior a akaabo, nahan di cian ga. va ngohol mde u asorabo hen Fada, wanger iyol you sha er u kuma u ngohol Oryiman Yesu Kristu sha shighe i Kirimishi yô. Mbagenev ka ve kaa er: We, m fa Fada yum, m doo vea Fada yum, m fatyô u za zan ipasen her a na ga, ka nahan la ga. Kwagh u ken ipasen saan, ken ipasen, yange môm kpa Fada va tile a ôr a or er ka kwagh u via va pase hen a mo ne ga. Aluer Fada er imbakwagh la yô, eklesia na yum un, mayange je eklesia na na un inja ga cii. Nahan sha nahan yô, di cian u van ipasen hen Fada ga. Kwagh ugen u doo se yô, ka u eren akaa a dedoo anmgbianev, u eren ityom i iyolough a mhôôn. Yesu ôr se kwagh sha kwagh u iyange i masejime, wan u or una tema sha ikondo na ki torough, una ôr tar ijir, man kwagh u una lu ôron tar ijir sha mi yô, ka ijen i kôron u nan kwaghyan, imur a kôron u nan kwaghman. Mateu ityough 25, ivur 33 ki 46. Nahan doo se Mbakristu kpaa, se lu eren nen tom i iyolough a mhôôn u nan mbajen i ker ve kwaghyan, u nan mbaimur a ker ve kwaghman, u sôron mbakwarev man mba ve lu ken purusu, man u nan, man u ii mbakpenev, u nan mba ve lu a ikondo ga ikondo, ka akaa a doo u se er je ne. Kpa aluer wea lu a ma kwagh u eren imba tom i iyolough mhôôn ne ga kpaa, u ngu a liam i dedoo ken zwa. Mbagenev ka ve kaa er m ngu a kwagh ga. Wea lu a kwagh ga kpa lu a liam i dedoo, liam i van a been man a kpe iyol hen anmgbianev. Lamen kwagh u una va a been, di lamen kwagh u una va a mpav ga, lamen kwagh u una va a msughshima. Se mbagenev yô, se mba lamen a or sha tindi ga. A wa tsô kpa se mba sôr kwase a pila shi hen ya u or er se cia nan ashe ga. Kwagh ugen u se er yô, a gba pe se eren msen, er se lu ken mve u yiman nahan se tile doo sha msen u eren, se taver sha msen u eren. Ken Ivangeli i Marku, ityough 14, ivur 32 ki 47, Yesu kaa a mbahenen Nav je, kuran nen, de yaven nen ga, lu nen per, eren nen msen, jijingi a rumun kpa iyol yô, ngi a agee ga. Nahan gba pe se taver doo sha msen u eren er se lu ken mve u yiman nahan. Anmgbianev mba doon mo Kristu, anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, shighe ne ka shighe gba pe se due ken akaa a ifer kera, se due ken uma u imer. Orjighjigh Paulu wa Mbaromanu kwagh, ken Mbaromanu ityough 15, ivur 12 kaa je wener, seer mbu sôn a ven, nder nen, de kera yaven nen ga, haa nen akaa a imer kera man due nen ken iwanger i Kristu. U lun per yô, ka u lun ken iwanger i Kristu, u duen ken akaa a imer kera. Yange m ungwa Mbagbero ve lu wan icam igen er: Manyôr kpa m yaven ga o, ungwa kwagh u kpilighyol mo yem. Manyôr kpa m ya ga, er ka wa nyôr akaa agen a ve u ya ga nahan, di kera yaven sha kwagh u Kristu ga, kwagh u Kristu kpaa lu per sha mi. Aôndo Ter una rumun yô, a na iveren mkaanem nam ma tema tor ken asema ase. Anmgbianev yav, se sugh Fada kwagh taver kpishi sha Loho u Dedoo u a ne se nyian ne. Aôndo Ter una rumun yô, a za hemen u taver un ishima, er un kpaa una za hemen u nan se mkaanem nam sha hanma shighe yô. Ne ungwa vese Lahadi u sha, yô, Lahadi a doo.